oh c'è una ferma aspetta oh mio dio oh mio dio è sopra la collina in 253 metri no capito non abili a curare non ho vita oh no no vita ti lascia ti lascia che basta oh oh madonna iiii sto you can siamo qua o apro io chiamo o no ii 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 ii